Yes, sir. Yes, sir. Di cooking a gwaan. Real, real country style. Man just put di pot right in betwixt two stone. Yes, sir. Run up and down. Yeah, up. Straight up. Run up. Yeah. If yuh run up and have to run down. A breadfruit and ting. Yeah, man, yuh done already, so yuh have to go up. Seh Jackson, let go di locks. Let go di locks, mek some country fresh breeze blow inna it. Yeah. Yeah. Right there. Right there. That's what I'm talking about. Yeah. See dem more ackee just jump. Rasta Jackson locks reach a knee. Seh it loud. Black and brown, yuh know. Ice gold and green. Yeah. Inevitable. And yeah, so. And inevitable. Yeah. What I'm talking about, huh? Seasoned rice, wow, seh. Yeah, man. Oh, that mean ready now? Yeah. That two night a must run up. Reckon man, reckon man, reckon man cook a little bit. Yeah. Nah, this a big girl, some salt mackerel. Blaze it up. Oh, mi coulda stay yah so, boom. That heat weh mi a feel yah so. Yeah, stay yah so. So yuh have to move. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie that. Mi a step up inna life, dem nuh like that. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day dem Yes, sir. Yes, sir. Di cooking a gwaan. Real, real country style. Man just put di pot right in betwixt two stone. Yes, sir. Run up and down. Yeah, up. Straight up. Run up. Yeah. If yuh run up, yuh have to run down. A breadfruit and ting. Yeah, man, yuh done already, so yuh have to go up. So a gwaan, mi see wah a gwaan, Twitter style. It's a breadfruit inna di milk. Yeah. Well, bwoy. Everything a go inna dat. So yuh put banana, dumpling. Everything a go inna dat. Everything. Yeah. Dem nuh use di natural wood fire. Yeah, everything a go in. So yuh seh, yeah, yuh should seh both. Natural stick fire. Yeah, man. Yeah, yuh nah correct mi. Stick, yeah. Yeah, man. Stick, man. Banana over there. No salt mackerel? No, not even salt nah go in there. Not even salt? No. This nah go fresh? This, no, man, this salt, have been salt, yuh know. Mi put one cock soup in it. Oh, yuh put cock soup in it? Yeah, so dem nuh salt. Mi put in salt, not too salt, man. Okay. See the one. It's simple, man. It's simple. It's simple. Yeah. Nothing to it. Tell yuh seh yuh and the Wasta man family, man. Don't worry yuhself, man. What day mi a hear yuh a tell a man seh don't run. See him deh right pon yuh foot. Yuh nah no power again, man. Yuh nah no power again? Not so much, the next gone. The next gone, so dem nah no power? Yeah, yeah, power, not so much. And half a the next fly for a while. Yeah. Can't buy it, yeah. Eh? Then you buy the next, they say all the power. Oh. So when you fly straight off the next and come buy it. You get lick that time. See mi? Okay. Hot. We see you fly now, your power cut for them, you see? Okay, mi never know that. So yuh learn something new. So yuh seh once the nest gone and dem a fly off, yeah, dem a fly, fly road. Dem nah have no strength. I look for the nest. Strength again to buy it, you see? I look for the nest. Yuh hear that, Jackson? Dem seh once the nest nuh deh round, dem can't buy it no more, yuh know. It doesn't matter seh dem can't buy it, yuh know. See, like if it too run up and down which part the nest was. Yeah. Nest there. Yeah, so dem a locate, yeah. Oh. Why the amount of wasp deh so? Yeah, I don't trust dem. Yeah, dem bush, man. Power or no power, dem bwoy still have some form of power. Yeah, man, they under the bush, man. Under the bush, man. Yuh think the wasp done out of this, so wait. No, so a pure dem on it there. Just ready fi under there, man. Yeah. Foundation a dig. Foundation a dig, yuh know. My cousin a do a additional, put on a additional at the back. Expand. Hey, SMS, you getting some? Lot of ackees. Ackee fi the pot. Pure ackee up there, man. If I go up another step. Ackee just drop. How much it gone already, Jackson? We boom catch some already, yuh know. Two dozen? Boom, yeah, boom, we catch some more like this already. Oh. But yuh know, so we gone ackee now. Now we kill ourselves for one ackee again, 'cause we have everything up there already, yuh know. So yeah, we have ackee now. So we don't have ackee. Circle the food tree over here so. Right, dem mango yah ripe up. Mango is well ripe. As yuh touch dem, dem drop off inna yuh hand. Seh Jackson, let go the locks. Let go the locks, mek some country fresh breeze blow inna it. Yes. I'm just up a ackee inna mi head, yuh know. Yeah. Yes. Right there. Right there. That's what I'm talking about. Yeah. See dem more ackee just drop. Yeah. Rasta Jackson locks reach a knee. Him seh di locks a knee lift. Just fix up bongo, yeah. Yeah. Ready, right and ready. Mellow, right. Mellow. Ackee a fly. Di mellow, mellow, right, Jackson. Mellow, mellow, right, huh? See deh? Yeah. Dem seh di locks a fly, yuh know. Locks a drop out, like how ackee a drop out a tree, locks drop out. Watch dat again. Like Boom a aim. Yeah, I tell yuh, yuh go so quick. Like Boom a aim fi di locks, yuh know. Yes. Yes, ackee dem a aim fi di locks. Yeah. Let go di locks. Di locks get some country breeze. Yeah. Country deh. Yuh know, looking some ackee, yuh know, dat one even season right. So. Well seasoned. Yeah, well seasoned. Yeah? With di ice gold and green. Ice gold and green. Well done. Yuh see, look across di pot. Yuh see di rainbow is go across di pot. Yeah. Di rainbow, no. No, no, mi nah laugh, yuh know. Yuh can't cook meat and get no rainbow, yuh know. Yuh can't cook nothing, yuh know. Yuh haffi use ice gold and green inna di pot fi get rainbow. Get di color. What mi seh, Bob? Yuh haffi ice gold and green. If yuh nuh ice gold and green inna di pot, no rainbow nah. Seh yuh open di pot, a rainbow is go across di pot, so what wi call it, huh? Ice gold and green. And if yuh use any other color, yuh can't see di ice gold and green. Dat's bare water. Bare water. No color. No color. But yuh use ice gold and green. Green, no? So when yuh use ice gold and green, yuh open up di pot, so yuh go so open up di pot. Yuh see steam going across di pot, a rainbow, yuh see. Yeah, man, no? A run seh dat. Yeah. No, ackee just drop. Yeah, two a dem deh, yeah. Another one deh yuh foot. Oh. Oh. Weh yuh seh, Alright, no, no get no ackee. Yeah. Yeah, man. Alright, mi a come down now, 'cause I come like a mi alone and di lizard. Mi alone can climb tree. Oh, chef seh him fraid a green lizard. Every time him see a green lizard, mi boss seh, "Move, see him deh. See him pon di tree over deh, so which part? See him over deh, so dem move, see him deh." Hey, when di man green, mi nah look see di man green like di tree, yuh know. Di lizard dead. Oh, whoa, whoa, whoa. Well, I fix a lot of dem. Boom, see, boom, I know dat mi never tell yuh about it, no, boom. Whole lot. Dem seh mi nuh go up deh, yuh know, but when it come to mi stop deh, so. Mi drop mi hold on pon di limb, yuh know, so if it drop, mi can't, mi nah drop. Yeah, yeah, swing. Swing, yeah, swing. A swing, mi a swing, yuh know. I'm a lock. Di first time a slide come down, yuh know. Him seh boom swing on like a real Tarzan a while ago. Yeah, see, man, mi nah worry, so mi a climb tree. Mi make sure have mi hand pon a limb weh. So if anywhere mi foot deh slip off, mi hand deh fi swing on. Yeah, man. Feel like yuh have to teach Old Chef dat. Old Chef. 'Cause Old Chef a drop out a tree, yuh know. No, dog, look, mi a climb a tree, a mango tree, yuh know, so. Yeah, man. Mi get big now, come like. Old Chef nuh have to drop off a tree. As a queen, Old Chef drop out a tree. Drop off a house top. A house top. Yes, man. Old Chef nuh pay fi drop off a tree. First one mi think as him climb, drop. Boom! Can't be my dream. Him broke down. Yeah, man, drop off a tree, man, and broke down house top, man. And drop off a house top, man. Man, done drop off a tree, so. That's why yuh see more time, man, a go pon ladder, yuh have somebody deh fi hold. 'Cause when go up on ladder, yuh know, mi see it a slide. You good? You see the pot ready now then? Can't take no more stick now. Yeah. Does that mean ready now? Yeah. Ready now. So I turn on it or so much run up. It's a little bit of something. It's a Russian man. Russian man food, man. Russian man food can't live with the thing. Yeah. Nah, this a deal with some salt mackerel. Just two fish, man. Yeah, but they just attack. Yeah. Just attack, yuh know, man. Two fish in it. Yeah. And yuh seh run up is serve. I'm in no trouble. Yuh fall off. Yuh fall off. Yuh go along with it. No trouble. What's up here, road, man? Good. Some grease. You know, you know. Rasta Jackson. Yeah. Don't chat mi. Up and running. Up and running. Yeah. Alright, so we have a donation fi yuh. We put down fi yuh. We got two donation here. I got one from Gigi from the USA. Yeah. Yeah, she sent a donation. So we have $4,000 here fi yuh from Gigi from the USA. Yeah. Gigi, many thanks, huh? Rastafari guide and protect every time, huh? Love every time, huh? Extended family, one love, more than loving every time, huh? Every time. Genius, every time, huh? Every time. Yeah, more than love yuh. And we also have a donation from Max Mommy, 'cause she passed through as well too. Yeah. And she leave a drink for each and every one as well too. So we have $2,000 here fi yuh from Max Mommy. Max Mommy. Lord, your granny love every time, Mommy. Every time, Mommy, thanks. Give thanks and praise every time. Father guide the going out and coming in every time. Yeah. More than love, yuh know. Every time, extending for big up every time. More than love, yuh know. Genius. That every time, one love, huh? I give thanks. Yes, every time, love, yuh know. Blessings to Gigi and Max Mommy. Someone on the outside looking in. And looking even better. Better. Love yuh. Every time. So we pon di farm a go and clean up. Yeah. So we can get fi plant back some pumpkins. Yeah. Yuh know, so we just get rid of dem quick and fast so we can start plant some pumpkins by next week. Yeah. Next week. So we get di hose line up as well too with di sprinkler and everything set up. Yeah, man, so yuh know seh we ready. Look like it a go rain. Di calabash pon di tree. Yeah. Oh, dem small. Dem small, man. Dem small now. Dem small now, man. Dem ready. Need fi get. Yeah. See it deh. Waka a go and work same time. Yeah. And dem a go and chop out di roots same time. Yeah. So yuh know seh next week we a plant out some pumpkins. Pumpkin, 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 pumpkin. Yeah. Pumpkin all bout. Pumpkin till yuh can't even walk. Yuh can't even see space. Yuh can't even talk. Yeah. And this time we want, I will feel no, yuh know. So this time a truck we a go want fi clear all pumpkin. Truck we a deal this time. This time is a serious matter. No joke matter. Last time was a free run. Yeah. Was a trial run. Yeah. Meditate get under di root. Yeah, man. So Meditate do it, yuh know. Under di root, dem man deh get. So when dem a tek out, nothing nuh left, boom. Yuh know seh Meditate do it. Yeah, no springing back. Look. Done. Yeah, man. Best yuh can do. When dem man a chop, nothing nuh grow back, man. Meditate chop, nothing nuh grow back. Yeah. Blaze it up. Oh, mi coulda stay yah so, boom. Di heat weh mi a feel yah so. Cyaan stay yah so. So yuh haffi move. Blazing fire. Blazing fire. Blazing fire. Well blazing. That's the room, man, yeah. Rasta Jackson, well done. Every time, my family, give thanks and praise to the Most High, Rastafari. Yeah. And big up all the extended family dem. Every time, more than love dem, more than cook food. Food. Well done. Rasta Messi. Blessed Rasta. Blessed mi extended family. 'Cause a bare joke Rasta Jackson deh a give mi. One love, Pablo. Yes, done know, still there. Yeah. Auntie, everybody, one family. Yeah. Extended family. We love unu like cook food, as we bleed seh. More than cook food. More than cook food. Tall P up here so still a go and roll the courser. Tall P a go and roll the courser. We here ready now to plant back some pumpkins. Pumpkin, pumpkin, pumpkins. Tall P. Hold on, man. One Tall P straight. See weh the ground a pree. Yeah, man. Love to all dem people dem, you know. Yes, I. Yes, I. Take the time out to step back the ground, you know. Ready for the pumpkin season. Ready for the pumpkin, you know. Right now, a trill with a pumpkin we a go plant now. More pumpkin a better, you know. Yeah. Yeah, the more pumpkin a better, man. Trailer load of pumpkin. Yeah, man. Ground look so beautiful too. Yeah, the ground look like it ready now. Ready, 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 ready. Ready for the next portion. You know, my cousin deh a Trinidad now, a put on an expansion round here so. You know, so him seh good life. Go and live the good life. So that is that. So we give thanks. Oh, chef seh him ready, the pot ready. Eh? Yes, Oliver and Carla every minute. Fish. Yeah, that Oliver and Carla, Rasta Jackson seh him love unu more than steam fish and rice and peas. Yeah, Boom, Boom seh him would even bother talk. Yeah, man. Alright. Dream of a life experience. See there, the man seh life experience him get as a dream come true. There's a Moon Palace walking down dem big stairs. Jeez. One day mi deh a work and show my father the life weh mi a live. Yeah. Him can't believe. Can't believe I show him abundance. You hear that, Oliver? The man seh one day him deh a work and show him father pon the phone the life weh him a live when him go a resort. Walking down dem big steps. King step. Him can't believe. Yeah. Living the life. Aye. See, we have to give thanks, man, you know. The life experience. The life experience. Say it loud. Black and brown, you know? Ice gold and green. Yeah. Inevitable. And yes, huh? And inevitable. Yeah. What I'm talking about, huh? Seasoned rice, wow, seh. Yeah, man. Oh, pot, you know. You know. More time, see dem type of season rice, yeah, and the bun bun. And the nicest. Yeah. And everything gone, 'cause everything just settle down at the bottom, you know. Down at the side, mi fi seh, 'cause we don't really go with, you know. Yeah. See mi a seh? So the bun bun. Yeah. Make it fun fun. I tell you, man. Yeah, the bun bun. See there? I say, yeah. Little bean bit tight, I say. Give fun. Yeah, man, you see it? Seh it loud, bwoy. Why? I'm black and I'm proud. Oh, you know? With vegetable on the side of it, which is called vegetable. Well proud. See the Jackson over here. Meditate. All right. Ice gold and green. It in there? Yeah. Ice rainbow? Yeah. See, 'cause done tell dem seh if di food nuh look dem kinda way, it nah go nice, it nah go carry no color. Yeah. But yuh see di ice gold and green nice, huh? Yeah. But have yuh got di rainbow? Yeah. That's what I'm talking about, huh? That's what he's talking about. So we say, we say, all right. That is what he's talking about. See there, Rasta missy get fi him one. Hard day, hard labor. Yeah, man, fat dem deh, man. Dem deh enough. Fat dem deh enough, man. More ackee inna bag. Ackee deh. Lime inna it, yuh know. I tell yuh. Lemonade. Yeah, man. Lemonade. Only for sugar? Yeah, mi have sugar, yuh know, but a down a yard, yuh know. Mi nuh have no sugar yah so, yuh know. Yuh know? Yeah, man. Yard. 'Cause, yuh know, Chef Juba. Yuh see it? With lime and sugar. Yes, man. Yuh see mi a seh? Chef Juba with lime and Juba with lime and sugar. Wait there. Watch ya now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.